Сөөлгү каш хонуктарда аптекаларда эм-таң чедишпес, ооң өртээ оранчок аар апарганын хереглекчилер эскерген. Эрткен чылдың декабрьда байдал-биле деңнеп көөрге, ылаңгыя халдавырлыг аарыгларга удур эмнерниң өртээ ийи катап өскен. Кадык камгалал адырынга хайгаарал чорудар талазы-биле күрүне албан чери фармацевтика компанияларының аптекаларны эргежок чугула эмнер-биле хандырып турарын хынап көрген түңнелинде дараазында медээни дамчыдып турар. Кадык камгалал хайгаараар федералдыг албан черниң Тыва Республикада эргелели бистиң республикада эмнерниң аптекада бар-чогун база хайгаарап көрүп турар. Ынчап бээрге бо хүнде бар-ла аптекаларывыста эмнерниң чизези шупту бар болуп турар, өртек-үнези база өспейн турар деп санап турар бис. Тываның девискээринде шупту 97 улуг-биче аптекалар азы эм садыглары бар. Ынчангаш чүгле чаңгыс аптекада эм-таң чок деп билип алгаш, дүвүрезин үндүрбейн, өске эм садыглары, аптекалардан база айтырарын кадык камгалал адырынга хайгаарал чорудар талазы-биле тускай күрүне албан чери сүмелеп турар. Чижээ, найысылал Кызыл хоорайда базым санында аптека бар дээрзин хереглекчилер эки билир. Мындыг таварылгалар туруп болур, бистерниң хайгаарап турар МДЛП дээр ындыг система мониторинга движения лекарственных препаратов деп программавыс бар. Ол программавыстан болза Тываның иштинде эмнелгелерде болгаштың аптекаларда кандыг эмнер барын, ол эмнер кайыын кээп турар, кажан саттына берген, кажан ол кижиге үндүрүп бижиттине берген, шуптузун көрүп турар бис. Чамдыкта ийи-чаңгыс таварылгалар турар, аптекаларда ол эмни чок деп баар. Ынчалза-даа бистиң бо МДЛП деп турар программавыста ол эм бар боор болза, бистиң эргелеливис ол аптекага сагындырыг бээр, 60 хонук иштинде шиитпирлээн турар ужурлуг. Тыва Республикада кадык камгалал адырынга хайгаарал чорудар талазы-биле регионалдыг тускай күрүне албан черинде дорт шугум база ажылдап турар. Эм-таң хандырылгазы хамаарышкан айтырыгларны дараазында телефоннардан билип ап болур. Мерген Ондар, Эрес Монгуш, Шолбан Монгуш, Самдан Иргит, телекомпания «Тыва 24».